prito ali tinapaon, nangayo tinapa, aliwalang bangus. Nantutay tabay pinamprito ang kukalabyan, at amo sa pinamprito ang kunatan, sayang so taba, mablimot din sasalimon natan. Natan tampot ang lati, tabay, kiwakiwal ko ni, tapano ni patak ko lati tinapa. Ang aliwak manay dyan balay, 60 laba sukilan, tinapad balay. Ang kakulag balay, pero ayos laba, tapatira kami mo laba yung mga unduga mo ni. Kulang laba yung sakit, tapano agwarang piraso kami lang. Nita na, impatak ko lang may tinapa, yung sa isintad balay, pero masamsami, ang ganong tantutan. Kasumpal tumanayag sa atan, na mampiprito at mapmatnul iray adi, ta naiinisa, agdaantay yun. Di bali lang, pinulyan ang kulara, tanahahay bladak kadong sasabi at alabong. Natan ta prito lati tinapa, kabugta, ate, kwantum agi. Ilamawan mo ang ipatangan mo ilamaw, kwanto, titimplang ta ka mo kapi, kwanto. Siyempre siya mo uto-uto, ng pati impatangan ko siri niya lamaw. Pasensya kilad sa rarate, kaldiro nanunong ninyo, tagat niya kapang gisigis. Kulyanan nyo tanong Sabado ang gapi kimi, ang gapi trabaho mang gisigis sa kaldiro mi. Nita yung babaliktad ko lati tinapan imprito kay. Tading ka, deeper kun amay man kiyan man, iya tinapa, ngalngali na pitpitlan amin. Pero okay laba, di tamo lami lamaw, limwag la, imbaga kun sa magig limwag lami lamaw, itimpla mo lay kapita, huwag kun si kato. Maong yung gantang, say unur-unur mo laban, itimplan daya kapi, adi wag mo tagkapi kasi. Itan, dinakil ko laman ay temprito niya, yun tinapa. Kasumpal tuta maraya, malutok lalaman, yes sinabawan. Nanto manang yung kalabyan, sayuti, nata, repolyo. Nananang nyo, paulit-ulit tanya iluluto, tapaborito kiraman. Ang gaano mo, agyo lapasira imanok, basta walay sardinas tan, sinabawan niya sayuti, repolyo, ayos sa lagtan, masamsamit lamang. Kiniwal ko mo lamanay, pinatakang kulibawang ka, nata, nanlimwag, impatak ko lamay repolyo, yung masamsamit. Impatak kutan niya amin, ang ganong ngali, agalondo gagkaldiro yung malag. Malag labat ti kaldiro mi, kay mapaga, si paragsabaw ko, singa mampapasuso, pero ayos labat ta, masamsami mo sa sabaw. At tanya sabaw, kinalgaan ko manay sili. Antayo, na malulutot, alingwanang kwi asin, tan magic sarap. Natanan akaklat ladyaong, anunutang ko, tinawayan ko akimatamtabang, amo mana alingwanang kwi asin, tan magic sarap. Inulik ko lalaman, ang gano alusaklatan ni nananang nyo, alutulatan, di ba? Inulik ko labatan, matabang, alingwanang kong kinarga isahog. Ay, ingredients manaya, tapano walay lasa to, natantan inulik ko, walay lasa to. Kasumpal tutan, ang alalaman ay yaong, inkargaklatan, insan amin prito, gat tinapain sab ko la, ang aklak mo lamang, kamila, manganti mo ditan taga Pangasinan, mangantayin amin.